Пӗрлӗхре вӑй тесе ахальтен каламаҫҫӗ халӑхра. Паянхи ҫӑмӑл мар лару-тӑрура ҫакна кашниех ӑнланать. Республика ҫыннисем ятарлӑ ҫар операцине лекнӗ ентешсене май килнӗ таран пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енри волонтерсем тата Иоанн Кронштадтский ячӗллӗ чиркӗве ҫӳрекенсем Запорожье хулине пулӑшу машинине ӑсатрӗҫ. Ҫак ырӑ чӗреллӗ, тӑрӑшуллӑ, хастар ҫынсем кар тӑрса черетлӗ пулӑшу машинине ятарлӑ ҫар операцине лекнӗ тата унта хӑйсен ирӗкӗпе кайнӑ салтаксем патне ӑсатнӑ. Вӗсем тӗрлӗ эмелсем, йывӑр япаласене вырӑнтан куҫармалли 15, 20 тоннӑллӑ домкратсем, мина сирпӗнесрен хӑтаракан хатӗрсем пухнӑ. Ҫар операцинчи ентешсем шыв ҫитменнине пӗлтернӗ, ҫавӑнпа тӑван ҫӗртен пластик савӑтсемпе 15 тонна шыв тата тутлӑ чӑваш квасне илсе кайнӑ. Унсӑр пуҫне УАЗ машина та ентешсем патне ҫитмелле. Ку вӑл пӗтӗмӗшле вуннӑмӗш машина. Ҫак пысӑк ӗҫе республикӑри яваплӑ ҫынсем тата суту-илӳ пӗрлешӗвӗсем тӑрӑшнипе йӗркеленӗ. Тӑван кӗтесрен ӑсатнӑ япаласем салтаксене вӑй-хӑват кӳреҫҫӗ, ҫӗнтерӗве ҫывхартма пулӑшасса шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Сидорова.